Zihamba umgama omde izigulane ukufumana uncedo lwezempilo kodwa xa zifika ziyajikiswa. Abahlali bale ngingqi bathi sele iziveki ezintandathu benomqombi wamanzi. Omnye wezigulane, utata uJonas Maleka, oneminyaka engama-76, ebenethemba lokutshintshelwa isingxobo sakhe sokuntsontsela. Bafita ba re metsi a wona. Ke ba re metsi a wona ba re ne boela morao rena marao ta jwang rena ba dipilisi le ka no re. They told us to leave the clinic because there is no water. When we asked that they help those who are collecting chronic medication, they refused. Ezinye izigulane zinethemba lokuba iziphathamandla ziyakuza nesisombululo sale meko kungekudala. Isebe lezempilo Limpopo lithi liza kuza nesisombululo. At least by today, we should be having that small tank that we're thinking of delivering there, working with the council there, and the municipal tankers will be able to fill it with water so that patients can go back. Nanjengoko imeko isemaxongo kwizibhedlele zeliphondo kwaye nezigulana ziphantsi koxinzelelo, isebe lezempilo alikaveli nangetshengele ukuzisa isisombululo.